Paub los? Ntuj los los nag os, nyob pem Noov Hej no hnub no ntuj los nag pem phib xej lawm na. Tau ib hlis ob hlis no ntuj mam los nag hnub no na. Mam tau tiv nag ces yuav tau tiv nag kom ntuj los nag tiv nag. Peb txoj kev mus tim teb zoo nkauj mus no na, cov phooj ywg na. Hello, hello, nyob zoo, hnub no Duas Dav Las tuaj mus tim teb os. Ib txhia phooj ywg uas me me li kuv. Tuaj txog teb na, peb cov nplej ntuj tsis los nag li, tsaum loj li nuav xwb puab. Seb tsis los nag, nplej tseem zoo li no xwb. Nyob zoo, tuaj txog teb. Peb cov nplej tseem zoo li no xwb os, lawv tej qho liab liab tim no ces yog ntuj tsis los nag tuag tas os. Cov av liab liab pem no ces nplej twb tuag rov qab tas. Pab luaj. Tsam no nplej pob kws rawm zoo no xwb os. Nyob zoo na, no peb tuaj tim teb no na. Nyob zoo os, hnub no kuv coj nej tuaj saib peb cov nplej os, ntuj tsis los nag li, nplej tsis loj li. Tsam no nplej tau txij caug. Peb cov nplej qhov twg zoo ces nyaj yuav luag txij os, qhov twg phem ces nyaj yuav luag yog ib noog. Ho tus no yog tus niam laus loj loj na, ho tus no yog tus niam laus thib ob. Tus no tus tab tom ev kawm qhauv tuaj mus pub npua na, peb caij lub tsheb tim no tuaj, tus nais xav fws yog tus thaij lawm. Ho tus thaij no yog tus ntxhais thib peb no na, ho tus thib plaub tsis tau tuaj vim nws tub nkeeg nws tsis kam tuaj. Peb ua nplej os, tsis zoo li os lawm. Zaub paj sav cov no los yog zaub ntsuab. Lawv cov no nplej tuag tas os, nej pom, nej puas pom? Ntuj tsis los nag li, nplej tuag tas li os. Cov ntsuab ntsuab hauv no yog nyob hauv kwj ha me ntsis ces ciaj me ntsis ho. Cov saum no tuag tag, twb tuag rov qab tas li os. Tsam no twb lub xya hli, nplej tseem zoo no xwb yuav cas tau noj na. Peb yuav coj nej mus saib peb cov pob kws thiab na, peb cov pob kws los ntuj tsis los nag, tsis loj li, kab tseem muab noj tag thiab. Kab tsis noj cov ko. Peb cov pob kws loj no xwb, tau ib xyoos, twb tau ib xyoos no pob kws loj no yuav cas tau pob kws ntais no. Peb lub tsev teb. Peb cov pob kws no puag nrad. Peb tuaj saib teb thiab peb tuaj pub peb plaub tug npua no na. Nim tus me nyuam ab mos liab no mas ntxim hlub tiag tiag thiab. Cov phooj ywg, peb lub neej nyob pem toj siab no ces peb pub npua tseem pub li xab maim thaum ub no tiag. Saib mus saib los mas ntxim tu siab kawg thiab. Tsis zoo li nyob nram nroog noj mov tag ces pw tshaib plab sawv los noj mov. Peb nyob pem toj siab no ces sawv ntxov los yuav tau tuaj pub npua, tsaus ntuj los yuav tau tuaj pub npua, npua thiaj li tsis tshaib tshaib. Hnub no kuv tuaj pub npua na, kuv tuaj pub npua, cov npua no yog cov zaub npua yog kuv tsuav. Ntxim hlub tshaj plaws li os tus me nyuam ab mos liab. Ntxim hlub hais yom. Me ntxhais koj lub npe hu cas na? Hu Duas Das Las no los? Xeem Hmoob xwb. Hmoob Haj los? Hu Thoov Hawj. Me ne? Ntsuab los? Nyob zoo na, txiv duaj tu noob tag lawm. Es huam huam txiv duaj li, Xab Laj txiv duaj nyob siab npaum cas los Xab Laj nce mus kom txog, paub hais tsob nws tsuj no tshee npaum cas. Ho tus hauv no, tus saud dej rau tus hauv no khaws. Ho tus me nyuam no yog tus hu dab tshaj plaws, yog noj ces tseem yuav noj. Seb ncav mas pom plab tag li. Ua, mus saib neeg dhia txiv duaj, hais tias haib mus ua cas. Tias los ib, ob, peb, ntshe. Dhia kiag mas. Niam laus huam npaum cas niam laus Xab Laj yuav dhia. Dhia kiag. Ne niam laus dhia kiag tiag tiag. Seb tsob txiv duaj cuag no, tsob me aiv no es Xab Laj dhia. Tsis tsim nyog dhia kiag los niam laus, saib puas laib ib lub koj yaim os.